Dibata anak beru Sembiring, taba rangga-rangga ku tengah. Bagi sura-suranta. Ya, enda man kam kalimbubu kami, lebuh kami kam kerina, sukut Sembiring mergana. Jenda permen kami anakndu. Enggo ia landek, enggo ia rende, makana pesenndu pasu-pasundu. Guna perjabun permen kami enda, guna penjayonna. Ola kam tading-tading kerinana. Kam kerinana kalimbubu kami, lebuh kami kam. Meteguh sikekelar aku. Serapi pagi bunga-bunga gersang rasa lalang. Ia, kerinana kam kalimbubu kami sukut Sembiring mergana, amin japa pe kam ringan i bas paksa enda. Enda jenda permen kami anakndu enggo ia rende, makana pesehndu pasu-pasundu. Senyumi aku itinggelah nanta, ingalah kue. Aloken aku uga litna. Ia bage litna, ulang kubandu sekel belinna. Bere Karo, temani aku asa metua. Pagi metua, sikelengen kita duana. Aku sayang deiting, ang jantung hati mama mirindu, kam dengan ku sayangi, si mana baku syukur. Ia, nin kami jenda erlebuh kami, anak beru menterindu man kam, puang kalimbubu bai si tergelar Singalo Lumbas Teluh Sedalinen. Enda jenda bere-berendu kempundu, enggo ia rende puang kami. Makana ipesehndu pasu-pasundu, guna penjayon bere-berendu tah pe kempundu. Kerinana kam si tergelar Singalo Lumbas, ola kam tading-tading. Iti bagi sura-suranta. Ia, ayo sipakeken waktu enda. Ersada kita bana si ngena. Turang bagi janji-janjinta. Meteguh si iket gelar akutna. Senang serapi pagi, bunga-bunga geluhta, rasa lalap pagi hari ta ersada. si ngalahku e. Ia, terus kam ku puang ni puang kami. Jenda bere-berendu kempundu. Enggo ndatkenna sada lagu, makana pesanndulah pasu-pasundu guna pejayon kempundu enda. Kepada rekan sejawat dari permen kami si Wendy. Ini Wendy sudah menyanyi, sudah bisa disampaikan sumbangannya. Nanti aja. Karo temani aku asa metua. Ope pagi metua, ikelengen kita duana. Aku sayang Ginting, kam jantung hati mama Biringndu, kam kal ngenca kusayangi, si mana bas pusuhku. Aku sayang Ginting, kam jantung hati mama Biringndu, kam kal ngenca kusayangi, si mana bas pusuhku. Ia, i lebuh kami ka kita tegun anak beru i bas Sembiring mergana. Anak beru i bas Sembiring mergana. Enda jenda permenta enggo rendai. Makana sipeseh pasu-pasunta. Bage pe seh ku anak beru menteri ras anak beru si ngukuri. Mari, ola kita tading-tading. Ia, adi lit teman meriah kerna permen kami enda. Enggo banci peseh. Ia, enggo banci kam kundul kalimbubu kami. Nipal. Ia, enda gundari Ia, man kam kalimbubu kami, enda permen kami enggo rende, sehkenndu pasu-pasundu guna penjayonna. Ia, man kam kalimbubu kami Ginting mergana. Sebiak senina sepemeren separiwanen sepengalon kerina. kuakap siban dalanna. Ula kita bas dalan kerina cinder. Dage aku, kerina kade-kade. Iluhku bapakku je, lanai kepe kam je. Isi kutadingken man tatap-tatapen, sambar tedah nindu nge. Kuueken bapa ia ukurku, paksana nge murde. Mejuah-juah kam kerina kutadingken, aku siluh nindu nge. Kuueken bapa ia melenget i bas meriah e. Ia, enda kerina kam kalimbubu kami, sipemeren, siparibanen, sipengalon kerina. Ia, sayang si manisna nina. Ia, adik. Ia, enggo bas kam singalo perninin, terus kam singalo perkempun. Dahinku pagi si nami-nami. Pagi kita erjari, gelah toto pagi si mehuli, gelah kerina kade-kade banci idahi. Jumpa pagi bulan matawari, inganta ndube ergani-gani. Kal ndube kita erjanji, Mama Biring. Ia, bage pe ersikap-sikap man banta anak beru. Terus ko anak beru menteri, bage pe anak beru si ngukuri. Bere iti, kena sayang si manis. Ya, jadi enggo seh banta man anak beru ya. Sipakeken waktuta. Gelah ula dekahsa kita jerjer je kerina. Iya, masuk. Ngikut kam anak beru menteri, terus ku anak beru singukuri kerina. Bage pe ntah lit teman meriah. Teman meriah permen kami enda si lit bas ingan enda, enda permen kami enggo rende, ya, sehken pasu-pasundu. Oh, rekan sejawat. Adi tami-tamilah labo gua pe na Sembiring e ya. Iya, man kam pe Permata Lubuk Dalam. Iya. Ikut kam arah pudi anak beru. Ras rekan sejawat kerina. Mama Biring kena aku sayang, bere iti sayang si manisna. Sayang kal aku sayang, Mama Biring kena aku sayang, bere iti sayang si manisna. Sayang kal aku sayang, Mama Biring kena aku sayang, bere iti sayang si manisna. Sayang kal aku sayang, Mama Biring kena aku sayang, bere iti sayang si manisna. Harus ulihi sekali nari sayang, ku sayang nindu, sayang kal aku sayang, Mama Biring kena aku sayang, bere iti sayang. kam si erjabaten kami enggo banci isalihkenndu. Jadi man Iya, jadi bagenda man kam anak kami, permen kami, gendang enda gendangndu. Nah, nuruh kam ngadi landek, labo kami dulu. Ya, cuma erkiteken kam tangku ciger. Ya, jaga ri buku gendang, ise kam ngadi landek. Man kam si erjabaten kami, aturkenndu buku gendangndu. Iya, enggo banci kam. Enggo banci siaturken kerna pinggan. Iya, kepada rekan kerja Wendy yang dari Perawang, kami persilakan untuk menyampaikan pesan-pesannya kepada pengantin. Rekan-rekan dari Perawang, rekan kerja dari Wendy. Inilah kami, Bang Wen, yang datang dari Perawang. Kami memang dari pagi datang ke sini. Terima kasih, puji Tuhan, sudah menerima pemberkatan dari gereja. Terima kasihlah. Yang perlu diingat, yang dua sudah menjadi satu. Yang dua sudah menjadi satu. Adapun perbedaan-perbedaan besok, perbedaan mindset mersugut besok, saling memaklumilah, itulah yang namanya berkeluarga. Semoga Tuhan memberkati keluarga kalian. Selamat berbahagialah kalian ke depan. Tuhan yang melindungi kalian di dalam keluarga kalian. Kalau bisa aku marumpasa dari bahasa Toba, Asa dengke ni arirang mainna peak di tonga ni onan, badanmuna mana sora sirang, tondimuna marsigomgoman. Asa tubuan laklak ma hamu tubuan singkoru di Dolok i Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma ia tong saur matua. Asa bonane pulu ma di Dolok i Sitabongan. Tubu ma di hamokanna uli tu jolon on, mertamba-tamba ma aka sinadongan. Sahat solu, sahat tu bontean. Runggun gereja. Hupasahat kami, manang so sadia pe nabo hupasahat kami non, Bang. Tuhanta mana manggoi pasuna, pasu-pasuna. Oh, iya. Sahat ma kita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Apa aja kalimbubu. Songon i ma hata nabo hupasahat kami. Parmusik nami. Musik. Bikin buat dulu. Iya. Lagu dangdut, lagu dangdut. Baik tadi. STM dulu. Persadaan Gurusinga sada nini. Gurusinga sada nini. STM. STM Dos Roha. Apai jelmana gelah taruhken kami. Iya, kai nari persadaan si ikutindu. Makanya makan kita dulu. Iya, bage pe man kam kalimbubu kami. Sama kita dulu. Kalau sudah kalimbubundu puang kami. Banyak kami makan. Apa jadi baba kalimbubundu? Bisa, bisa. Bisa. Silakan, silakan. Iya, berikan dulu sada, man turangku. Jadi enggo bas kita. Perbibin ndai, perbibin. Oh, lupa tadi dengar, perbibin. Foto, foto. Cuman perbibin, tinggal perbibin. Senina nande. Pesan cuman beru Karo nda kerina. Ayo, aturkan tempatnya, foto dulu, foto. Tinggal perbibin. Nande Ginting ku sayang, kena keleng ateku, bere Karo ku manja, kam buah barangku. Ula min pagi kena tergoda, amin gia lit si enggo dasa. Enggo kuarapken kam temanku metua, ersada kita pagi duana. Ku sayang, ku manja, labo ku merawa, amin gia kam erban salah. Ula nde Ginting, ula kusangsikenndu. Ateku ngena e, ateku jadi e, kena ngenca punana. Aku kal pagi pepalem pusuhndu luka. Susah senang ras kita ndalanisa, janji aku setia. Enggo kuarapken kam teman. aku metua, ersada kita pagi duana. Ku sayang, ku manja, labo ku merawa, aminna gia kam erban salah. Ulandi Ginting, ula kusangsikenndu. Ateku ngena e, ateku jadi e, kena ngenca punana. Aku kal pagi pepalem pusuhndu luka. Susah senang ras kita ndalanisa, janji aku setia. Ulandi Ginting, ula kusangsikenndu. Ateku ngena e, ateku jadi e, kena ngenca punana. Aku kal pagi pepalem pusuhndu luka. Susah senang ras kita ndalanisa, janji aku setia. Dari STM ataupun kawan sekampung, STM Dos Roha dan Dos Tahi. Jadi begini ajalah kita bikin apanya, peraturannya, caranya. Dan temani orang tua, sampaikan itu pada boru atau hela bahwa inilah STM yang dua di kampung kita. Jangan cuman satu aja dikasih tahu itu. Ada dua STM di kampung kita. Jadi, bagaimanapun ke depan, Tuhanlah selalu memberkati. Jadi, dohononku ma songon hata ni na matua, dangkan ni arirang ma na piak di tongauna. Tondimuna masigomgoman. Badan mana so jadi sirang, tondimuna didongani Tuhan. Tubu ma tambincu jonokon ni pinasa. Setubu ma antong anak na bisuk diamu jala boru na uli basa. Sahat-sahat di solu, sahat ma tu labuan. Sahat ma hamu penggeng sari matua, tongtong ma didongani Tuhan. Songon i ma sian hami STM tetangga, mauliate hupasahat hami ma tu hamu. Di pernikahan kalian dengan firman Tuhan yang meneguhkan, yang menguatkan. Doa kami, jadilah keluarga yang berbahagia, yang dengar-dengaran kepada masyarakat, orang tua, terlebih kepada Tuhan. Satu hal, di dalam keluarga tidak ada yang sukses. Hanya di sekolah yang ada surat tamat. Kalau di dalam keluarga tidak ada surat tamat. Dari kami, Siopat Pisoran mengatakan supaya di dalamnya saling belajar untuk berbahagianya keluarga yang kalian bentuk mulai hari ini. Inilah yang dapat kami sampaikan untuk Ito Jiwo Ginting. Apa yang sudah direncanakan jauh sebelumnya sudah tercapai. Kuatkan. Iya. Jadi begitulah kedudukannya, dan juga kami juga memberikan nasihat sedikit kepada pengantin. Mungkin semalam ya dipasu-pasu, diberkati, ya. Mungkin semalam udah ada itu nasihat yang nomor satunya, kalian ingat nasihat dari pendeta. Karena kami pun dulu diberkati di gereja itu yang sampai sekarang kami ingat. Karena itu yang berkat dalam rumah tangga. Tapi banyak tadi itu nasihat-nasihat yang udah didengarkan di sini tadi, itu juga perlu diingat. Jadi itu dia. Kalau itu kalian lakukan dalam rumah tangga kalian, maka Rumah tangga kalian akan berbahagia. Nggak usah dibilang sukses, berbahagia. Itu yang perlu, berbahagia. Kalau berbahagia, maka semuanya ada. Nggak makan pun kalau bahagia, ya kan? Ah, itu dia. Nggak apa pun, nggak ada pun istilahnya beras, beras sebentar lagi bakal dimasak. Kalau kalian satu hati, maka berbahagia. Sukacita, damai sejahtera kalian miliki. Ah, itu dia. Ah, jadi dalam hal ini itulah kalian pegang dalam rumah tangga. Kalau pertengkaran itu tetap, pasti ada pertengkaran. Ah, yang satu kunci dalam hal ini, terimalah, ini si perempuan, terimalah suaminya apa adanya. Jadi suami juga gitu, terima apa adanya si istri ya. Jangan pula, "Ah, aku kayak gini ja mauku, ini pun kayak gini mauku." Kalau bahasa Batak, guru dokku, kata, jangan gitu ya. Nah, itulah sikit nasihat. Jadi, gitu juga kepada inang kami, keluarga Ama Yusni Ginting. Kami datang dari STM karena undangan. Jadi, dalam hal ini kami datang, sebagaimana kami hadir pada saat ini, maka bersukacitalah. Mungkin ada yang nggak datang, mungkin ada yang urusan kepentingan. Karena ada juga pesta Batak ini di Lubuk Dalam, jadi mungkin nggak semua datang. Tapi dalam hal ini, bersukacitalah. Inilah yang kami datang. Maka dari sini ke atas juga mari kita terus bersatu dalam kumpulan kita STM. Bukan ada dibeda-bedakan, aku karena Karo, aku karena, kalau aku Simalungun, aku sendiriankunya pula. Bukan itu, satu dalam STM itu. Kita bersatu melakukan apapun yang kita bentuk dalam kumpulan kita STM Dos Roha. Jadi itulah dia. Terlebih hari besok, hari Senin, kita lagi kumpulan ulang tahun lagi. Maka harus datanglah. Jangan karena pesta nanti hari Senin ini nggak datang, harus datang. Ah, itu dia ya, ya kan? Kepada kita semua ya kan? Ah, itu dia. Jadi itulah yang mungkin kami sampaikan kepada keluarga Ama Yusni Ginting, perhatian kami yang perlu diingat oleh keluarga ini. Terima kasih. Lanjut ke Mak. Tading pasahat hami songon kado cenderamata dohot angkar dasar hata ni na matua mandokkon asa tintin nama tinopa denggan ma sopuna. Osek sadia pe na ipasahat hami angkar dasar dohot kado cenderamata, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Asa sahat ma na solu sahat tu berken Tigaras, toho ma di rodang ni bulan. Leleng ma hita mangolu, sanga ma panggabean tu parhorasan, tongtong ma iramoti Tuhan, mauliate. Jadi, apa nanti aja nggak usah di apa, di Nah, sampai saat ini kita masih dalam sehat-sehat di dalam acara anak kita si Melisa dengan si Wendy Sembiring. Jadi kami keluarga Ginting mengucapkan banyak terima kasih atas kedatangannya kepada STM Dos Roha, juga Dos Tahi, juga tadi Piso-pisoran. Jadi saya minta maaf di mana kekurangan kami. Kalian ajarilah kami ya, biar kami semakin pandai bergaul di dalam satu kita STM ini. Jadi kalau saya, kalau dibilangin, kurasa nggak pala apa, langsung nurutnya kurasa. Kalau mau itu gini, langsung, "Oh iya ya." Jadi kalau di mana ada kekurangan kami, ajarilah kami ya, biar kami bisa bersatu semua dengan kita satu STM semuanya yang ada di kampung kita ini. Jadi kami mengucapkan banyak terima kasih. Tuhanlah yang memberkati kita semua. Bujur, mejuah-juah. Mauliate. Toba parmusik. Si boru Toba. Perahu Cinta kalau nggak ada, Perahu Cinta. Oke. Iya, man kam perjabaten kami, gendang tu. Waktu ras kesempaten ibereken kami man kam. Mengucapkan selamat man bandu, abang ras kakak kami. Selamat sudah menempuh hidup baru, sudah menjadi keluarga yang baru. Begitu juga kepada orang tua kami, selamat telah menjadi orang tua kami juga selama di Pekanbaru gitu. Mungkin nggak panjang yang bisa kami sampaikan. Semoga abang dan kakak kami dipasu-pasu Tuhan. Cuman itu aja yang bisa saya sampaikan. Mungkin ada teman-teman yang mau nambahin? Mungkin sekian yang mau kami tambahin. Terima kasih. Bujur, mejuah-juah man kerina. Kakak abang, mungkin nanti harganya nggak seberapa, tapi jangan dilihat harganya. Semoga ini bermanfaat untuk abang dan kakak ke depannya. Bujur. Kepada kampung musik, tolonglah berikan musiknya mejuah-juah. Oh, la aloindu ranen temanndu, enggo. Oh, ya. Ntah kerina, bujur ikataken kami untuk teman-teman semua yang dari Runggun Pekanbaru, khususnya dari sektor Philadelphia, yang teman-teman semua merupakan salah satu saksi perjalanan kami bisa sampai hari ini bisa bersama-sama. Terima kasih juga untuk permata-permata senior yang sudah datang. Mungkin kita sudah lama tidak bertemu. Teman-teman juga nanti pulang sampai di Rumbai dalam keadaan sehat dan titip salam untuk semua orang tua kita yang ada di sana. Totokenndu, gelah kami pe bahagia selalu, dan teman-teman yang belum dapat jodoh kami doakan untuk secepatnya menemukan jodohnya. Ya, bujur melala. Isalami Permata ke keluarga. Iya, lagi buku itu. Toto kami man bandu, sehat kam, megegeh kam. Dua nari bebere kami tengah-tengah jabu si lenga ndungi adatna. Em ia turang, meriah kal ukur kami, i bas kami ngenen gegehndu, ngenen kengasupenndu, i bas ngepkep bebere kami. Man bebere kami, nendu kami enda mamandu. Adi man kam bebere kami Sembiring, adi bas jabundu kari aku bapakndu. Aku Sembiring. Ya. Aku bebere Tarigan. Adi ras mamandu enda pe kami sedalanen nge, radu kami bebere Tarigan. Cuma bas sendah tugun kami Singalo Perkempun. Toto kami mamandu, pasu-pasu Dibata perjabunndu, jumpa kam ras anak dilaki ras anak diberu. Terem kami jenda mamandu, bujur tambahi teman kami. Pejabuken bebere kami, sehat kam. La ula nari ndohsa kal ukurindu tua. Jadi adina aku pe dehndu adina i je tedis, adina kutatap dehndu adina kerna megogo ndade, aku pe megogo ateku tua. Saja uga ban enda karena mungkin karena situasi. Jadi ya, kam pe i bas kam melaksanaken, ngelakoken galari utang peradaten bebere kami, sehat kam ku depan wari enda. Bage pe kam bebere kami si diberu ras dilaki, selamat ning kami man kam bebere kami i bas kam manteki perjabundu. Sehat kam, kai pagi si sinisura-surakenndu, si enda kerina iberkati Tuhan. Jadi, ya, aku pe labo beluh gedang kal ngerana, i jenda itambahi mamindu ntah ninindu. Melisa ya, selamat sudah menempuh hidup baru. Semangat, gegehindu ncari, tetap berdoa, gelahna kelengindu bekahndu ncari, jelahna ertenah pe kami pagi, banci ka dahindu. Jadi ya, doa kami cepat kam dapat momongan berdua. Jadi en kok kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Ja kita masih bereken denga kejuah-juahan, aminna pe cuaca tidak mengizinkan, tapi Tuhan masih memberkati kita. Jadi man bere-bere kami, Nande Yuni, selamat kam memperjabuken kempu kami. Sehat-sehat kam, cawir kam metua. Bage pe man kempu kami, Nisa, selamat menempuh hidup yang baru. Semoga Tuhan memberkati perjabuan kalian. Dan di sini juga Nini mendoakan semoga kalian mendapat momongan. Jadi Diana pun mendoakan juga selamat kalian perjabukan, walaupun dia tidak bisa datang. Tapi Nini yang menyampaikan pesan ini. Ya. Mulai rebih nari, nakku, enggo ialokenndu kata Dibata. Jadi, pasti la gia kerina sitik lah gia ingetndu. Si sendah e pe si ngerana kerina e katakenna pertama-tama bujur man Tuhan Dibata nina. Jadi, lanai kap lit dalanta ragu bahwa di Tuhan itu ada. Nah, jadi kerina si kataken kade-kadeta mulai rebih nari seh asa sendah, kata si mehuli kerina. Tapi sada pe kari labo tuhu adi labo ikutkenndu. Jadi reh kami kuta nari, kami pe labo beluh kal gedang erbelas, anakku. Kata kami enda deh kam Dibata nge enda masu-masusa. Bujur, kataku enda kata tambahan tah, tambahi ko. Enda kami kerina bagi mamandu, cuman bibindu pe kedun ka lakonna, e maka la terban ku jenda kerina. Lang ate kami dahndu ku jenda kerina. E meriahna ukur kami, mamandu ras bibindu kerina. Wandi, memang kam orang merga Sembiring kam bilang kan kayak gitu, Wandi. Kami pun orang Sembiring tadi juga, Sembiring Kembaren, Namo Rambe. Makana keleng atendu anak kami, bebere kami. Enggo, aku terjun ngenca. Bujur. Men, kempu, bebere, macam ko kak sendai. Tutur si waluh maka ngurana, adi persada ncapet nanamna. Sangap kam erjabu permen bengkilana, kempu, bulangna, mejuah-juah banta kerina. Bujur. Payak tayangen, ingandu hari-hari, agalah sada pagi arihndu muji Dibata ras nuruhken perjabunndu, beras piher si bereken mamindu ninindu, piher tendi ku rumah, ersada arihndu bage me sura-sura kami si ngalo perkempun enda. Ya, berekenndu beras piher enda, kebabanndu mulih kak. Bereken mintes. Lewat berena lo banci bawa mulih. Ena alokenndu, ena bas ninindu, kisar nari ena. Ya, lit denga kin luah baba rumah nari. Ya, terus ku luah pribadi. Berdalan. Itu ukur. Ula ate morah, ndauh mama ras bulang, sada ngenca babana, bage kuakap. Kam la babandu, Bang. Aku pe kak labo bakal ngugulit ko ini. Ya, ena mamindu ninindu kerina. Jabu Ginting nari Kembaren mergana, sada arih ia, seraraken nehken luah pribadi, kain panjang murah, murah rezeki, sada pagi arihndu. Bage me nina ni bulangndu, Kembaren mergana, Ginting mergana, bujur. Ya. Perjabunndu, pasu Tuhanlah bage ya. Ya. Ya, erpoto kena, gelah mantap, poto kena, poto. Iya. Iya. Man kalimbubu si telu sedalanen, bage pe puang ni puang, apai pe kam la perobahen, enggo kat la ndobahen, kataken bujur asa rehkenndu kerina ku jenda, adi lit nge kakndu si kurangna, ya, katakenndu ka pagi. Jadi, aku pe labo gedang ngerana, ya, mudah-mudahan mejuah-juah kita kerina. Bujur. Belas, pasu-pasu si sehkenndu man kami Ginting merga anak berundu, ras anak menterindu, kami ngataken bujur. Jadi, bas kinilatihenndu, bas kai si enggo berekenndu man kami. Ngarap kami Tuhan si malasisa man bandu, dat kita kesehaten, rikut pe, ntah mulih ka pe kam kari kerina bas ingan enda nari, Tuhanlah si naruhkenca bas ingan enda sekalak, mejuah-juah jumpa ka kita pagi. Jadi la gedang ata kami sekali nari, terlebih pe, luah pe enggo berekenndu man kami enda kerina mekin, bujur ning kami. Jadi ngarap kami, enda kerina, ya, ajarindu pagi kami anak beru bas kami la beluh. Gelah pagi lit ka pe gelah ini si deban, gelah banci kami erbeluhna. Ma bage ninta, ya, bujur, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Iya, kali. Iya, kam kalimbubu Ginting mergana lebe kerina ya. Kami anak berundu ngarak pudindu e. puang ni puang kami. Gendang enda gendangndu kalimbubu. Nuruh kam ngadi landek, labo kami beluh. Erkiteken mbue denga nge enda acara i sepudindu, e maka tertinggel-tinggel kam kalimbubu gendang. I ja kalimbubuna, i je kari kam ngadi landek. Man kam si erjabaten kami, aturkenndu gendang. Kami dari Permata mengucapkan selamat menempuh hidup baru untuk kam, abang dan kakak kami. Semoga panjang perjabunndu, jumpa kam anak dilaki ras diberu, sehat-sehat kam duana. Bujur. Iya, langsung foto kam ini ya, foto. Foto, foto. Anak i bas tengah jabu. Jadi, belakang berekenndu, belakang. Sehat-sehat kam si kepudi wari, gelah banci sada nari bebere kami lenga erjabu. Makana mengharap kal kami man kam, silih kami, bage pe turang kami. Sehat-sehat kam duana, silih ras turang. Ya. Aku la padah kubereken kata Dibata, tapi kam enggo serayan Tuhan, jadi kam enggo toh kerina. Jadi sipeduaken enda kutujuken man bebere kami, Wendy, bage pe ras anak kami, Melisa. Lebih kam enggo ngalo-ngalo pasu-pasu i bas pendeta nari. Jadi, enggak pun semua, tapi kam laksanakan sedikit pun apa kata Dibata dalam kehidupanndu, supaya langgeng perjabunndu kari ku pudi wari. E makana, sekali nari selamat kam man bebere kami, gelah langgeng perjabunndu. Endam kataku si banci kubelasken man kam, man bebere kami. Kataku enda kata tambahan, ya. Bujur. Kataken man Dibata, i bas wari sendah enda kita enggo pulung si meriah. Enggo kita naruhken anak kita, pasu-pasu nderbih anak kita, bebere kami, ras anak kami, enggo datken sada pasu-pasu. Jadi, selamat kam menempuh hidup baru, nakku, bebere kami. Sehat-sehat kam, nakku, meniti hidup baru. Jadi, menempuh hidup baru yang lebih kuat, ya, Melisa. Kam sudah senang, sudah jadi man bebere kami. Bage pe man bibi tua, Iting ndo, ras turangku, selamat njabuken anak, ras kakak kami, Bang Esra dan ras Esra. Selamat. Bas pejabuken bere-bere kami enda, ndauh kal kita Mencirim nari, sempat bandu kami kerina sangkep nggeluh i bas si buaten enda. Jadi, sekali nari selamat ning kami, bage pe man silih kami si bas jenda. Ikataken kami bujur enggo ialu-alundu seninandu si Mencirim nari ku si buaten enda. Bage pe man kam bebere kami, Wendy. Jadi kami tinggal di Kandis, bere-bere. Ja GBKP, sungkunindu saja kari, apai nge enda mamaku Bapak Adel nindu ngom kari tarohken kade-kadenta si pasar Minggu ku rumah. Jadi, ning kami arah mamandu selamat man kam, bere-bere kami ras anak kami. Jadi kata telah ajar enggo ndai nterem si erbelas i bas keraben si sendah. Jadi, kami mamandu ngatakensa, tetap kata Tuhan ibandu jadi palas i bas perjabunndu. Em cakap kami si banci si mpergegehi sada jabu. Jadi kami pe bas mamandu labo beluh kal nggedang erbelas i bas paksa si sendah, saja merhat kam pagi pemeteh reh kam ku rumah, bage pe ras anak kami. Me enggo, nakku? Ya, em kata i bas kami nari, bujur. Adi nin kami sekali nari dahndu, apai saja gia pagi bebere kami e, ntah kalak Jawa pagi buatna, ia, tatap-tatapndu kami Karo mergana e, kami la mekisat njadi nganakkenca permenndu e pagi. Jadi endam, bas perantauan enda siangkan kita, sisampat-sampatan kita, sikeleng-kelengen kita jenda. Bage ka pe man bandu sitik kata kami man bandu, bebere kami, bage pe anak kami, mekin bas perantauan enda kuinget ka kata bulang. Bulang kami Pagaluh nene terkenal nge dahndu, bulang kami Pagaluh nene harus terbeluh bas perantauan enda. Binagana pe galuh, babana ku tiga sepelaluh, laku pe waluh, godatca untungna separo. Bage me ia. Jadi, uga carana nindu kari, dalan-dalanndu ka pagi reh ku rumah. Kami mamandu, bapandu si jenda Karo mergana. Cungkunndu pagi bibindu e, ia teh nang ja rumah kami, mekena, maka terbeluh kam bas perantauan enda, sada-sada pagi arihndu kerinana, terbeluh kam erbapa kerina si jenda kerinana. Kami pe ngucapken selamat man bandu, selamat kam memetek si mbaru, kami ini semua korban cintandu. Enggo, ya, bujur, mejuah-juah kam kerina silih, toto-toton kita, kam pe sehat, kami pe sehat, ma bagena? Bujur, mejuah-juah kita kerina. Ertoto man bandu kerinana, anak beru kami, gelah sehat-sehat. Selamat kam njabuken bere-bere kami jumpa mbelin. Jadi bas sada e, sehat-sehat kam jenda nari ku lebe wari. Kerna tambah-tambah sada e, kerna kam kerina si kuetehna rehin bas Dibata dehndu, ya, memang beluhen kam keri e. Adi nen bas aku pribadi. Jadi bas sada e ola sia-siakenndu. Kami ertoto gelah sehat-sehat kam, silih kami ras turang kami, apai pe kam beruna. Jadi bas sada e, man bere-bere kami si dilaki, anak kami jumpa beru Ginting. Jadi bas sada e, bere-bere kami, kam erdahin perawang. Otomatis jenda datndu anak kami si beru Ginting. Jadi bas sada e, ola ka pagi bas sada e ka maka nandendu lanai dahindu. Merawa pagi kami. Terlebih Ginting mergana pe si jenda bage kang. Maka usur pagi dahindu, nandendu ras bapandu ku buaten. Maka babai anak kami. Kam kang nca metehsa dalanna. Dalan memang melala, tapi dalan si mehulilah pagi dalankenndu. Maka kami erbelas, selamat kam njabuken bana. Lenggang masa metua. Bujur, katangku enda kata tambahen. Mujur. Meterem. Jadi ning kami sekali nari man kam duana penganten, ya selamat i bas menempuh hidup yang baru, sehat-sehat mejuah, mejuah-juah kam, jumpa lalap pencarin i tengah-tengah pendahinndu. Jenari man kam pakatua, duana kam, bage pe ras impal kami ningku sekali, soalna aku bere-bere Sembiring Meliala ka nge enda, tapi erkiteken kakatua, bage me kupala-palai jenda, jergeh arah enda. Jadi, toto kami, kalimbubundu ningku sekali, sangap kam i bas pejabuken bere-bere kami, khususna kam kakatua, i Dayun nari, ia, alokenndu bere-bere kami. Jadi anak jumpa mbelin i tengah-tengah jabundu, seri pagi atendu kelengna ras bere-bere kami si i rumah. Sebabna kami pe mamana, seri pagi ate kami kelengna. Enda me harapen kami, jenari antara kam pe ras sembakndu si mencirim nari, ula terjeng bas lakon enda ngenca kam ersada, ate kami seterusna. Enda me pengarapen kami. Jadi enda me kata si banci ipeseh kami, ya, meterem nge jenda kami kalimbubundu si jergeh, perganci-ganci kami erbelas. Bujur. Apa? Selamat man bandu duana penganten, cawir perjabundu, Dibatalah tetap ban palas i tengah-tengah jabundu. Man beru kami ras turangku kami, selamat i bas kam pejabuken anak jumpa mbelin i tengah jabundu, bagi impal kami ndai, nina ndai, serilah akapndu anak jumpa mbelin e ras anak tengah jabundu, nina, sebab kami pe seri me idah kami maka tahanken kami seh paksa enda pe guna ngepkep perjabun bebere kami enda i bas paksa enda. Jadi, bage-bage nge ngenca banci peseh kami, em kata kami, bujur. Wandi ras kempu kami ka si beru Ginting, enda me nakku kata tutur. Jadi, adina enggo buatndu orang tuandu jenda Sembiring, kelengi anakku, ulih-ulihi pagi ia, jadi babaindu pagi ia anakku. Jadi man bandu pe kempu kami Dasar, bage pe kempu kami ras Mama Esra. Enda nakku, mbue pasu-pasu Tuhan man bandu, i ja enggo nindu ndai empat kempu si pupus, empat ka kempu si iampu jumpa mbelin. Jadi sangap kam. Sangap kam, ka cawir kam metua, sehat-sehat, jumpa atendu malem. Em kap si tambahi kami, mbue bujur. Kakak, selamat kam i bas njabuken anakta, ertoto kami, kam pe ku lebe wari enda sehat-sehat, tambah-tambah rejekindu, keriahen ukur lalap si turah i tengah-tengah jabundu. Bage pe terkhusus man kam anak kami, ningku sekali ras permen kami, enda me nakku, kam enggo manteki jabu si mbaru, jadi tutuslah atendu i bas kam njabuken bana, siajar-ajarlah kam, adi kita njabuken bana, tentu bakal timbul masalah. Masalah pasti akan datang. Tapi uga kita menyikapi masalah e, gelah ula masalah e erlarut-larut, tapi banlah masalah si galang e jadi kitik, masalah si kitik e jadi bene. Jadi alu bage kari kam si banci mbaba-baba ukurndu, kam banci menerima sada ras si debanna, mbera-mbera i bas perjabunndu kari banci langgeng asa metua. Jadi, enda me gelarna kenca kata si nibelasken kami, sekali nari nin kami man bandu selamat kam menempuh hidup baru, jadilah pegangen kata Dibata si enggo ialokenndu i bas kam pasu-pasu nderbih, dalankenlah e kerina, gelah banci pagi erdalan perjabunndu alu mehuli. Aturna bas sada e, bas beru Ginting enda enggo kam hapal. Me bage. Sabna bibindu pe beru Ginting. Jadi, momo beru Ginting enda dahndu kin, harus kita siap-siap. Adi kurang beluhta dahndu kin, tanggerna gere tehe, tehe langa luam, ia enggo leben luam. Em beru Ginting, harus kita waspada. Ue bage ka kin. Jadi, Ue, jadi man bandu bere-bere kami, Wendi bage pe ras permen ningku sekali, sangap kam njabuken bana. Gelah kami pe orang tua, malem ate kami kerina, banci kami panjang umur, tali kami pagi nari dedahin, banci denga kami jumpa kerina. Jadi sada nari ban kam, ban turang. Perjabun si mbaru, nakku. Maka kam persehatna. Toto kami, bibindu ras mamandu ras mamindu, jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Aku pe labo beluh geng si kuta nari. Sehat-sehat kam kerina turang Ginting mergana. Aku beru Ginting Munte ndai kal aku turang. Tanda-tandaindu aku, maka nda bage nina silihndu e. Ue, adi beru Ginting e bage kin. E pe mehuli nge ukurna. Adi la ia cengamen sakit. Endam si banci. Bage. Tapi alangkah indahnya bage muat si mehuli nina Dibata. Ya, enda kerina untuk keindahan gelah terpuji gelar Dibata. E ngenca tujunna. Jadi ya, sekali nari ning kami man kam senina kami Sembiring mergana, enda enggo erjabu anakta senina. Hei, bas gelar siparibanen ngaku ngerana maka senina ningku, lang labo, bage lang anak beru kami ningku kakak sekali nari bage. Tapi labo dalih. Enda kerina muat mehuli. Bujur ninta man Tuhan, kam pe sehat gelah jadi penggurun penganten si mbaru enda. Seh ku cawir metua ka pagi kam tetap jadi penggurun anak ras kempu, enda arapenta. Jadi, gendek gia kata enda, terlebih man kam silih kami, si kuta nari, ya. Ula pagi renggang perseninan. Inget-ingetndu ka pagi kami jenda puangndu, Tarigan mergana nterem kami jenda. Me bage Mamak Beri. Iya, bujur ras mejuah-juah banta Tuhan si masu-masu. Bujur. Selamat kam pejabuken bere-bere kami, anak beru kami. Jenda nari gulube wari enda, sehat kam. Jadi man kam pe bere-bere kami, selamat ka kataken kami man kam i bas kam njabuken bana. Toto kami mamandu ras mamindu. Ya. Mudah-mudahan i bas kam njabuken bana, langgeng pagi perjabunndu. Jadi jumpa anak dilaki ras diberu kam. Ya, aku pe labo beluh gedang ngerana, si berem bujur. Ya, enda nakku, bebere mamana. Ibeken kami beras. Beras piher. Bage pe naruh Raja Mulia, gelah mulia kal pagi pergeluhenndu i taneh perantauan enda. Bage pe amak tayangen. Enda beken mamandu, nandendu. Gelah kam pe pagi inganndu. Enda gua ia. Enda Ginting mergana, me kin, ah? Enda? Malik nde telu nde lebe siban. Man pengantin lebe beken. Oh, ia rajata gundari, man pengantin lebe ya. Anakku, kain panjang iban kami jadi luah, itukur kami biru-biru nari. Itotoken kami kam, pedas kam jumpa tuah, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. E maka man Ginting, Sembiring mergana, anak berundu silih. Timai lebe, timai, dung sada siban, ratur siban ya, ya. Ya, ertoto kami silih, sehat-sehat kam. Enggo. Ya. Cabinkenndu ka man edandu, turangndu, turangta beru Karo. Ula lebe kam lawes, erfoto kam keri lebe ya. Lit denga kin si deban, lanai lit? Enggo, enggo, ya. Enda man kami silih, seragam man ngen kami. La kami neh kami kam si ndobahen. Bage ya, seragam kam man kami. Luah kami beras piher, rikut ras tinaruh. Pengarapen kami toto man Dibata, Pihar pagi tendindu kam duana, ermulia pagi tengah-tengah jabundu, arah pertoton kami mamandu ras mamindu kerina. Alokenndu. Ya, jenari amak tayangen. Amak tayangen enda inganndu tayang-tayang duana, lako ngukuri kegeluhen enda. Sangap kam ibas kam duana ibas jabuken bana. Enda me pengarapen kami. Alokenndu. Terusken. Enda ndai kan kain panjang murah ibaba kami. Nah, terbalik. Ya, toto kami panjang pagi perjabundu, panjang umurndu, sehat-sehat kam duana. Enda me kata kami, bage pe man kami, kaka tua ras kaka, ya, kam pe sehat-sehat mejuah-juah, kaka. Kain panjang murah, man kam bere-bere kami, murah rejeki, erbuena rejekindu. Bage pe man kempu kami, sehat-sehat kena duana. Kaka kami nini bulangndu. Reh kami mereken beras piher, rikut pe tinaruh manuk raja mulia. Gelahna piher tendindu i bas kam manteki perjabundu si mbaru enda, ermulia ka perjabundu. Cair kam metua. Mabage, enda me toto kami, kai si surandu ipepasu Tuhan. Alokenndu alu meriah ukur. Ya, kai denga tambahenna? Enggo keri, kain panjang. Nah, apai nde si kutuk pengantin? Ah, sada-sada lebe. Enda ka pe langsung ku pengantin. Si ku jenda ka man silih kami Sembiring ras si kuta. Enda kain panjang meherga. Gelahna meherga kerina kinigeluhenta, mabage ipasu-pasu Tuhan. Enggo, ya, enggo banci. Pengarak-ngarakndu man kami, kami anak berundu, tuhu-tuhu kal malem ate kami. I ja seh paksa enda pe banci denga ersada arihndu, guna muat si mehuli man beberendu tah pe kempundu ning kami. Jadi, melala ka pe enda kam erbelas, enggo turikenndu kerna persadan kami. I ja ibahan senina sembuyak kami i jenda, senina kami Bapa Esra. Ndai pe enggo igejap, enggo iturikenndu uga kin si mehulina guna persadan kami. Gelah nindu ndai, adi enggo benaken gundari muat si mehuli, tentu saja seterusna pe pagi ula lit si rubah-rubahna nindu. Jadi, jenda kam kalimbubu kami sebagai saksi. Ate kami ersura-sura memang adi enggo ban kami jenda keluarga. Terlebih lebe sembuyak kami Bapa Esra, bage pe man kam kerinana biak kalimbubu kami Singalo Emas ras Puang. Ate kami labo lit kesirangen bas kita. Ate kami tetap uga kin bahwa beberendu si Wendi labo lit perbedaan ras si pupus senina kami Bapa Esra. Kami pe bage me igejap kami makana enggo kenca i bas wari piga-piga wari si lewat, enggo kami ercakap-cakap bahwa kami enggo ersada bas kuta enda, tuhu-tuhu enda me pagi ku pudi wari pupuk kami muat si mehuli. Kam pe kalimbubu kami kerinana, lit pagi kerjandu ngata kam, ya, gelah usahaken kami banci ka kita tole pulung muat si mehuli. Enda me kuakap banci kupeseh bas paksa enda, bujur mejuah-juah kita kerina, lit jenda sembuyakku, apai kena nambahisa. Si enda kerina, kalimbubu, Kami pe anak berundu, asa gegeh ras kengasupen kami, ya, tetap nge ipertahanken kami kiniersadan kami. Bage me sura-sura kami. Jadi, gelahna kari enggo ietehndu, tah kai kari kerja jenda man kam kalimbubu kami, khususna si jenda kerina, khususna Karo mergana, mungkin lenga tandaindu. Kita i Minas tading, i Simpang Perawang. Kai kari kerja jenda kalimbubu tenahken kami. Asa banci ras gegeh, usahaken kami kari hadir ku jenda. Terlebih pe man senina-senina, kam pe senina, bicara lit kerja-kerja kalimbubunta, tenahken kami ku jah. Ya, bage ia. Jadi enda me kata sitik bas kami nari sebagai tambahen, Dibata si masu-masu kerna kata enda man kam kalimbubu kami Karo mergana, Ginting mergana. Bage pe seh ku puang nu puang kami. Bage ningku, sada si mupus dua pejabukensa kalimbubu kami. E maka dua ka kam sangkep nggeluh kami, pepulung kami. Endam kang kuakap makana tambah waktu man banta i bas kita ndungi peradaten enda. E maka i bas si e kalimbubu kami si la ipilihi kami, melala kal kataken kami bujur. I bas kai si ipesehndu pedah-pedah nandangi kami, bage pe bere-berendu kempundu si manteki jabu si mbaru i bas wari si sendah. Tuhanlah si masu-masu katandu e kerina, gelah jadi kesangapen man kami anak berundu. Janah ning kami man kam kerina kalimbubu kami. Ntah sirang jenda gia kita kari mulih kam ku rumahndu sada persada, seh kam ku rumah kerina lit i bas mejuah-juah. Kataken kami sekali nari man kam kalimbubu kami, i bas kerina kekurangen kami kalimbubu kami. Lit paksana pagi kam ngajari-ngajari kami, janah enggo ka pe kam ndai ngerana. Adina nambahi pemeteh atendu anak beru kami, reh kam ku rumah nindu. E maka bagem kalimbubu kami, bujur. Tuhan. Ia, bas Bensirem ah. Motorna pe motor Bensirem nina, aku labo kuteh jah ndai. Me bage. Antara pagi ku kutandu ah. Betereh kuakap. Jadi em kata kami, pertandaan kami me bandu. Kita tading Desa Dayun. Jadi bage-bage em kalimbubu, ntah ja gia kurangna pengerana kami, pengalo-ngalo kami, bas kami ni duruken isap, bage pe perpangan, ula tama ukur, Tuhan si masu-masu, mulih kam jenda nari, jumpa ras keluarga, dum kirim pasu-pasu Tuhan, jumpa ras keluarga, sehat-sehat kam kerina, kami pe anak berundu sehat-sehat, bage me nin kami, i bas sukut Sembiring mergana, bujur, membujur ninta, bujur.